Nes i fwynhau'r Gweithdai oherwydd o'n hwyl cymdeithasu efo pobl gwahanol a wneud caneuon newydd efo pobl bys ni byth i cyfarfod heb hwn. Do, dwi wedi mwynhau. Dwi wedi eitha dysgu sut i canu ben fy hun a dyn dysgu lot o sgiliau band hefo pobl eraill. Peth tro cyntaf fi roedd bod yn band efo pobl sy'n dda gitar o beth. Ella dda am drums, ond ie, oedd o'n dda. Dwi wedi datblygu sgiliau chwarae efo pobl eraill a clywed bod pobl eraill yn chwarae. 1, 2, 3, a... Swn i'n rili'n hoffi gwneud hyn eto rhywbryd, neu mynd a gwneud cyngerdd yn rhywle. Nes i rili'n enjoio fo. Does dim ysgol. Ni fan y deffro. Do, dwi wedi rili mwynhau heddiw, bys ni bendant yn rhywbeth fel hyn eto. Oedd o'n brofiad reit newydd i fi achos dwi'n wedi cael cyfle i chwarae mewn band o blaen.